«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Кресло. Кресло. Взятка креслом. Ришүәт урынына кресло. Взятка креслом. Ришүәт урынына кресло. Начальник ГИБДД района Башкирии попросил взятку в виде кресла. Башҡортостанда райондың ГИБДД рәйесе ришүәт урынына кресло һораған. Начальник ГИБДД района Башкирии попросил взятку в виде кресла. Башҡортостанда райондың ГИБДД рәйесе ришүәт урынына кресло һораған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».